Buongiorno a tutti Oh my god, ma è bellissima Zoe Si ha ragione ma sono davvero davvero No vabbè mi leggo i capelli, addio Gli oggi fino a un crocifisso oggi Eh no, mi spiace, sono un po' scema, oggi non l'ho portato Intervallo Oh dobbiamo conquistare Zoe però eh Ok Sì ma devi dare i fiori che in tasca c'è Eh Sì ma glieli dai tu e vieni con me va bene Ok Fare fatto, ok, ok Ehi Zoe questi sono per te dei fiori Sì e noi ti amiamo Sapete anche io ho un regalo per voi E fine Sìì maää Sìì maiii